ต่อไปนี้ คณะสงฆ์วัดพระสิงห์ พร้อมทั้งอุบาสกอุบาสิกา ได้มาพร้อมกัน สวดทำวัตรเย็นแบบโบราณ ซึ่งเป็นตันติประเพณี ครูบาอาจารย์ได้ปฏิบัติสืบๆ กันมา การสวดทำวัตรแบบโบราณนี้ ทางเหนือจะสวดค้างคืน คือเดือนหงาย เดือนหงายนี่ทางเหนือก็ว่าเดือนออก ก็วันนี้เป็นวันเดือนค้างคืน 11 ค่ำ ตรงกับวันเสาร์ พระสังฆเจ้าทุกรูป พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกา จะได้สวดทำวัตรเย็นแบบโบราณต่อไป Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle, māraṃ sasenaṃ sujitaṃ vijayo, sambodhimāgacchi anantañāṇo, lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ, pādapaṃsuṃ varuttamaṃ, buddhe yo khalito doso, buddho khamatu taṃ mamaṃ. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ, mokkhappavesāya ujū ca maggo, dhammo ayaṃ santikaro paṇīto, niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ, dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo khalito doso, dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo, santindriyo sabbamalappahīno, guṇehi nekehi samiddhipatto, anāsavo, taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ, saṅghañca duvidhuttamaṃ. Saṅghe yo khalito doso, saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. การสวดทำวัตรเย็นแบบเมืองเหนือล้านนาจบลงไปแล้ว ต่อไปนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะได้สวดมนต์แบบล้านนาเป็นอันดับต่อไป